daginn, góðir bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og bæjarritari sem hér eru í fundarsal bæjarskrifstofunnar á Reyðarfirði. Ég býð ykkur velkomin til 264. fundar bæjarstjórnar Fjarðabyggðar og segi hann settan. Hér á dagskrá bæjarstjórnar í dag eru eftirfarandi mál. Það eru fundagerðir bæjarráðs númer 602 og 603 til umræðu atkvæðagreiðslu teknar saman ef enginn hefur því andmælum. Fundagerð hafnarstjórnar númer 215, eignaskipulags- og umhverfisnefndar númer 226, landbúnaðarnefndar númer 21 og menningar- og nýsköpunarnefndar númer 10, íþrótta- og tómstundanefndar númer 57, félagsmálanefndar númer 120, barnaverndarnefndar númer 96 og svo eru hér jafnframt 4 önnur almenn mál sem vísa hér frá nefndum og ráðum. Það er reglur heilsu og vinnuvernd, endurskoðaðar reglur sem bæjarráð hefur samþykkt sitt leit og svo vísa hér til samþykktar bæjarstjórnar. Aðgerðir í vinnuvernd, endurskoðaðar áherslur í vinnuvernd með vísan til samþykktar starfshóps, vísa hér frá bæjarráði. Drög að jafnlaunastefnu, jafnlaunavottun og síðan vísa hér frá bæjarráði og hér til fyrri umræðu í dag og hér einnig til fyrri umræðu í dag frá hafnarstjórn, endurskoðuð hafnarreglugerð fyrir Fjarðabyggðar hafnir sem myndi fara hér þá, verður hér til síðar á næsta fundi. Þannig að þetta er dagskrá fyrir í dag og þá göngum við til dagskrár og byrjum hér á fundagerðum bæjarráðs númer 602 og 603 og leið og ég gef orðið lausnar ætla ég að fá að lesa hér upp sameiginlega bókun bæjarstjórnar sem tengist lið 2 í fundagerð 603 þannig að hún sé hér kynnt og sé hér jafnframt til umræðu en bæjarfulltrúar hafa komið sér saman eftirfarandi. Bæjarstjórn Fjarðabyggðar tekur undir með bæjarráði að nauðsynlegt er að hyggja vel að þróun tekna sveitarfélagsins í ljósi þess að stefnir í loðnubrest í sjávarútveginum. Er brýnt að sviðsstjórar sveitarfélagsins og forstöðumenn stofnana þess gæti vel að útgjöldum og fari við fjárhags- og starfsáætlanir með það í huga. Þá mun bæjarstjórn og nefndir sveitarfélagsins fylgjast vel með þróun mála í atvinnulífinu og meta þegar fram líða stundir hvaða áhrif það kemur til með að hafa á fjárhag sveitarfélagsins. Þannig að þetta er svo bókun, sameiginleg bókun bæjarstjórnar sem jafnframt er hér lögð hér fram undir lið 2 í fundagerð 603 en orðið er laust fundagerð bæjarráðs. Eydís Ásmundsdóttir veðmálið gerðs fyrir Eydís. Það má setja Gunnar. Nei, Gunnar. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Ég ætla að fara hérna yfir nokkra liði fundagerðum bæjarráðs með 602 og 603 og liður 1.1 í skugga valsins fyrir bæjarráðlega drög að aðgerðaáætlun ásamt minnisblaðið starfshóp sem hefur fjallað MeToo-byltinguna undir formerkjum í skugga valsins. Starfshópurinn hefur lokið störfum og leggur þessa aðgerðaráætlun til bæjarráðs til samþykktar. Bæjarráð samþykkti aðgerðaráætlunina og bæjarritari mun halda utanum þessa vinnu áfram. Aðgerðaráætlunin gengur út á að bregðast við kynbundið áreiti, kynferðislegri áreitni og ofbeldi af öllu tagi. Og ég ætla aðeins að fara yfir þessa aðgerðaráætlun út á hvað hún gengur. En sviðsstjórnendur taka reglubundi til umfjöllunar samskipti á vinnustöðum sveitarfélagsins og árlega sé farið yfir atvik sem tengjast kynbundnu áreiti, kynferðislegri áreitni og ofbeldi. Innleiðing hjá stjórnendum með mannaforráð á áherslum og áætlunum heilbrigð samskipti í vinnustað félagst meðal annars í sér að komið verði á fræðslu frá jafnréttisstofu í jafnréttis og kynjafræðslu fyrir stjórnendur með tilliti til heilbrigðrar og jákvæð samskipta á vinnustað. Sviðsstjórar taki reglubundi til umfjöllunar með stjórnendum sínum áherslur og áætlanir sveitarfélagsins í vinnuverndarmálum sem meðal annars lúta að sálfélagslegum þáttum á vinnustað. Þar verður fjallað verklag og skipulag vinnu sem lágmarki áhættu af óæskilegum samskiptum.
jafnframt verið fjallað skipulagða fræðslu fyrir starfsmenn. Stjórnendur með mannaforráð veiti árlega fræðslu heilbrigð og eðlileg samskipti á vinnustað með aðstoð sérfræðinga í vinnuvernd. Stjórnendur nýta meðal annars fræðsluefni Vinnueftirlitsins og Jafnréttisstofu til fræðslu sinna starfsmanna. Stjórnendur vinni faglega af bættum samskiptum á vinnustöðum sveitarfélagsins með tilliti til forvirkra aðgerða sem sporna gegn kynbundnu áreiti, kynferðislegri áreitni og ofbeldi. Sviðsstjórar tryggi að þeir hafi ætið góða yfirsýn yfir samskipti starfsmanna á sínum sviðum. Í starfsþróunar samtölum verði fjallað sérstaklega samskipti á vinnustað út frá kynbundnu áreiti, kynferðislegri áreitni og ofbeldi. Leiði samtölu ljós óheilbrigð samskipti ber stjórnanda að bregðast við þeim og upplýsa sviðsstjóra. Áhættumat starfa verið tekin út og metin á árinu 2019 og fengnir verið aðilar með fagþekkingu í sálfélagslegu áhættumati til að yfirfara áhættumat stofnana með stjórnendum og öryggisfulltrúum á vinnustöðum sveitarfélagsins. Komið verði á reglulegu árlegu ferli þar sem aðili með fagþekkingu á sálfélagslegu þáttum í vinnuverndarstarfi meti með stjórnendum og öryggisfulltrúum stöðu vinnustaðarins út frá áherslum heilbrigt og uppbyggilegt starfsumhverfi. Öryggisfulltrúar á vinnustöðum, það öryggistrúnaðarmenn og öryggisfulltrúar verði efldir í starfi sínu samhliða því að stjórnendur verði falið aukin ábyrgð á forvirkum aðgerðum til að afstýra áhættu í starfseminni. Stjórnandi og öryggisfulltrúar hvers vinnustað fundi að lágmarki 2 á ári þar sem þeir fjalla vinnuverndarstarf og sérstaklega samskipti á vinnustað til að leggja mat á áhættu þætti. Árangursmælingar í tengslu við árlega könnun starfsþróun og vinnuvernd gera stjórnendur grein fyrir aðstæðum á vinnustað. Á 3 ára fresti gerð starfsánægju könnun meðal starfsmanna og í henni verið útfærðar spurningar kynbundið ofbeldi, kynferðislega áreitni og ofbeldi. Og niðurstöður kannana verið nýtta til úrbótavinnu og samræmingar á áherslum. En þetta bara mikilvæg vinna og sem ég veit að vera haldið vel utanum. Það liður 1-2, ljósleiðaravæðing 2019. Fyrir bæjarráði lág tilboð fjarskiptasjóð vegna ljósleiðaravæðingar 2019 vegna afmarkra verkefna í Mjóafirði og Breiðdal. Bæjarráð þiggur tilboð fjarskiptasjóð en er að ræða 9 milljónir vegna Mjóafjarðar og 4 milljónir vegna Breiðdals. En þessi styrkir hjálpaði við þessi mikilvægu verkefni sem mikið samgöngu og öryggismál. Að lagningu ljósleiðara til Mjóafjarðar í samvinnu við Neyðarlínuna og RARIK. Liður 1.8 og undir þessu líka liður 2.2 í fundargerð bæjarráðs nr. 603. En svo þegar hefur komið fram ljóst að fjárhagsleg áhrif þess að lóðna finnst ekki í nægilegu magni á Íslandsmiðum á yfirstandandi vertíð. Mun það hafa mikil áhrif í okkar samfélagi. Fjármálastjóra var falið að taka saman og fara yfir fjárhagsleg áhrif loðnubrests á tekjur aðalsjóðs og hafnarsjóðs og leggja fyrir bæjarráð. Minnisblaðið liggur fyrir og nú hefur við falið sviðsstjórum að yfirfara fjárhags- og framkvæmdaráætlanir. Mikilvægt verður að sjá hver raunverulega stöðu útflutningsfyrirtækja sem og framvindu kjarasamninga. En tekið undir og árétta sameiginlega bókun bæjarstjórnar sem var lesin upp áðan. Það liður 1.9, örflóð í Mjóafirði. Ég ætla að fá að lesa, með leyfi forseta, bara upp bókun þar sem við bókum í bæjarráði.
en bæjarráð felur sviðsstjóra framkvæmdasviðs sveitarfélagsins að hlutast til hreinsun árfarvegs borgarár í Mjóafirði sem hljóp í Krapaflói liðna helgi. Til að varna því ekki hljótist frekari skemmdir og til að verja mannvirki. Leitað skal samstarf við viðlagatryggingu og vegagerðina vegna þessa. Liðna helgi rigndi töluvert ofan í mikið snjófarg sem gerði það að verkum að ár og lækir víða í fjallshlíðum Fjarðabyggðar ruddust upp úr farvegum sínum með tilheyrandi hættu. Slíkt gerðist í Borgará í Mjóafirði þannig að mannvirkjum og íbúum stóð ógn af. Þar sem vegasamgöngur við Mjóafjörð eru einungis færar yfir sumartímann verður erfitt að koma þangað stórvirkum tækjum sem þarf að koma Borgaráni aftur í farveg sinn svo frekari tjón hljótist ekki af. Bæjarráð Fjarðabyggðar vill árétta enn einu sinni við samgönguyfirvöld og Alþingi hversu skert lífskjör íbúa Mjóafjarðar búa við vegna lélegra samgangna á 21. öldinni. Þó fáir íbúar búi í þessu hverfi Fjarðabyggðar er það áfram krafa sveitarfélagsins að til þess verði horft að einangrum Mjóafjarðar verði rofin. Þannig að þar getur fólk búið við sama grundvallar öryggi og aðrir íbúar landsins og leið geti byggðin í Mjóafirði aftur elst við slíkar breytingar. Þetta eru gríðarlegt öryggismál og byggðamál að bæta vegasamgöngur til Mjóafirðar og forsenda þess ef samfélag þegar eigi möguleika á því að eflast. En eins og við komum inn á áðan þá loksins farið að sjá fyrir enda að ljósleiðri verið lagður til Mjóafjarðar og er það gríðarlegt öryggis- og samgöngumál. Liður 1.10. Framkvæmdastjóri Rönnings Vignir Þó Örn Sigþórsson sat þennan lið fundarins og þar var farið yfir starfsemi Rönning á Reyðarfirði og það kom alveg skýrt fram á þeim fundi að þeir eru komin til að vera á Austurlandi og ætla að efla sína þjónustu. Liður 11.1 og þá komu fleiri gestir á þennan fund og það var í framhaldi að beiðni bæjarráðs kom Guðjón Steinsson starfsmaður Þjóðskrár á fundinn til að yfirfara útreikninga fasteignamats í Fjarðabyggð og fleira. Formaður eignaskipulags- og umhverfisnefndar sat fundinn, Einar Már Sigurðarson og það var mjög gott að yfirfara þessi mál. Í framhaldinu fólum við bæjarstjóra og fjármálastjóra að vinna áfram að yfirferð og munu þeir vera í áframhaldandi samskiptum við Þjóðskrá í framhaldinu. Komin í fundargerð 603. Liður 2.1. Sorplúsin í Breiðdal. Eignaskipulags- og umhverfisnefnd hefur samþykkt að fela verkefnisstjóra umhverfismála að innleiða grænutunnun í Breiðdal og kostnaðurinn 4,5 milljón og vísaði þessu til okkar í bæjarráð til endanlegrar samþykktar og við samþykktum það og það er bara ánægjulegt að nú er að taka upp grænutunnuna þar í notkun. En brúnatunnan var innleidd fyrra árinu í Breiðdal. Það kom liður 2.8, erindi frá starfsmönnum sýslumannsins á Austurlandi og það sem þeir varðar lækkun á hlutfalli starfsmanna sem tilkomin er vegna uppsafnaðs rekstrarhalla embættisins. Bæjarráð tekur undir þessar áhyggjur og minnir á mikilvægt þess að verkefni verði áfram færð til embætta sýslumanna á landsbyggðinni. En eftir því sem best vitum hafa engin verkefni verið færð til sýslumanns embættisins á Austurlandi þrátt fyrir að annað hefur verið gefið út. En bæjarstjóra var falið að ræða við dómsmálaráðherra í framhaldinu þessi mál. Liður 2.12. Íþrótta- og tómstundanefnd lagði til við bæjarráð að skipa starfshóp endurskoðun og samningi vegna útvistunar reksturs skíðasvæðis á Oddsskarði og það er búið að skipa þennan starfshóp og hann skipa
bæjarstjóri Karl Óttar sem er jafnframt formaður hópsins, Pálína Margeirsdóttir formaður íþrótta- og tómstundanefndar bæjarfulltrúi, Sigríður Margrét Guðjónsdóttir varaformaður íþrótta- og tómstundanefndar, Dýrun Pála Skaptadóttir bæjarfulltrúi og situr einnig í íþrótta- og tómstundanefnd, Valgeir Ægir Ingólfsson atvinnu- og þróunarstjóri, Bjarki Ármann Oddsson íþrótta- og tómstundarstjóri og Snorri Styrkársson fjármálastjóri. Og ég, eftir því sem best veit, þá mun mjög fljótlega vera kallað, þessi hópur vera kallaði saman. Takk fyrir. Takk fyrir Dís. Dýrun Pála Skaptadóttir við beðmálið, gerði svo Dýrun. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar. Ég ætla að byrja á því að taka undir með henni Eydísi í lið 1-1 í fundargerð bæjarráðs 602 og teki algjörlega undir það með henni að þessi vinna, hún er mjög mikilvæg þvert á allar stofnanir sveitafélagsins og bara mér líst mjög vel á að hún sé farin á stað eða er að fara á stað. Einnig vil ég taka undir bókunina og fagna því að við í bæjarstjórn séum að saman í þessari bókun, enda áhyggjur okkar allra mikil á loðnu brest. Ekki síður vil ég lýsa yfir áhyggjum okkar yfir því að ekki hefur náð að semja við færinga kolmunaveiði í þeirra lögsögu. En kolmunin er ekki síður mikilvægur okkur en útflutningstekjur á kolmuna námu rúmum 8 milljörðum síðasta ár. Þannig að þetta eru bagalegi tímar. Það er með 2 blöð. Takk fyrir Dýrun. Fá að kveða með aðeins ljós hér undir þessum fundargerðum. Tek undir með þeim sem hér hafa undan talað, bæði formanni Bæjarráðs Eydísi og eins Dýrunni Pálu. Það sem lítur að og fagna því að bæjarstjórn standi samanlega þessari bókun, því að þetta er alveg sannarlega erfiði tímar nú í atvinnulífinu og sem þetta endurspeglast inn í rekstur sveitafélagsins einnig og við held að við deilum öll þeim áhyggjum sem höfum ekki sísta áhrifunum á fyrirtækin okkar sem hér eru, bæði sjávarútveginum þeim sem þjónustu selja. Og þetta er farið að koma strax niður eins og við sáum í samantekt fjármálastjóra að menn hafa volið að bregðast við með að segja upp fólki og þetta muni hafa ýmsar afleiðingar. Auðvitað vonar maður það besta þó að tíminn vinni nú ekki með okkur núna í tengslu við loðnuna því að því lengur sem það tekur að finna loðnu, sér sannlega volum við að hún sé tilhætt einhver staðar, hvar hún heldur sig, að þá gengur þann tíma þangað hún hrygnir og þá er svo vertíð fyrir bí. Ekki síður eins og kom fram í bókunum á fundargerð Bæjarráðs á fundi Bæjarráðs 602 þar sem Bæjarráð bókaði þetta sameiginlega eins og kom fram í máli Dýrunar er líka kolmunaveiðin sem ekki er búið að ljúka samningu við. Það er gríðalt áhyggjuefni og hefur verið komið hér fram áður og við vorum að hvetja til við sjávarútvegsráðherra að ljúka þeim samningum því að nú er verið að sækja kolmuna niður til Írlands. Löng og mikil sigling á slóð sem er mikil, það sem allra veðra er von eins og menn sáum nú í fréttum núna þegar að Beitir var á heimleið af miðunum og kom heim núna upp á liðna helgi eftir og hafði fengið á sig brotsjó sem betur fór nú betur en áhorðist. Þetta var engin slasaðist og skaði kannski minni á skipi heldur það geta orðið en þetta sýnir okkur samt hvað sem mikil nauðsyn. Nú styttist í það að kolmunin gangin þá færeysku og þetta er gríðarlega mikilvægt og fyrir Fjarðabyggð er þetta náttúrulega sjálfsagt Fjarðabyggð er það sveitarfélag og fyrirtæki okkar sem hvað stærst er í kolmuna þannig að það er full ástæða til þess að við fylgjumst vel með þessu. Ég held að það er kostur að við höfum gegnum tíðina verið varfærin í tekjuáætlunum okkar í fjárhagsáætlunargerðinni sem vonandi kemur mótsvið en enga síður verður þetta
mikið högg fyrir atvinnulífi hér og það full ástæða þess að fylgjast vel með því og við höfum beint til stjórnvalda einnig að hafa það í huga nú og ég hef ekki síður áhyggjur af nýsettum veiðigjöldum í tengslu við þetta því að eins og kom fram í okkar athugasemdum Fjarðabyggðar sveitafélagsins til atvinnuveganefndar Alþingis sem bæjarstjóri fylgdu eftir að við teldum það halla eða vera skrítilegt svo mála það þannig að veiðigjöld á uppsjávar afla væru með þessum virðisauka eða verðmætaauka sem svo bætt ofan á og menn getur svo sem ímynda sér það núna í þeim kolmunnaveiðum sem við erum í að sækja kolmunna alla leið niður til Írlands með tilheyrandi kostnaði að síðan áttur að bætast á þetta ein svokallað 10% sem við viljum nú meina sé töluvert herri verðmætaauki svo ofan á þann afla. Þannig að það vonandi að stjórnvöld hafi það í huga núna í tengslum við þessar breytingar eða þessar sveiflur sem geta orðið í uppsjávarveiðunum að það örli nú á því að menn kannski horfi til veiðigjalda og það hefði kannski verið nærtækara að hafa bara jöfnuð þeim veiðigjöldum hvað sem var bolfisku uppsjávarvinnslu að ræða og ég held að sé svona ástæða til þess að við ítryggum það svo núna í framhaldinu og ég veit að fyrirtæki muni gera það að það mun líka leggjast ofan á uppsjávarfyrirtækin. Aðeins svona af öðrum málum í fundargerðinni Bæjarráðs sem hefur svo verið komið inn á það er bara aðeins sem við lið 2 ljósleiðaravæðinguna og tilbúið sem Eydís fór hér sem fjarskiptasjóður að senda okkur bara til svona ítar efnis sko 9 milljónar þarna eru sem eiga að koma nú til lagninga ljósleiðar í Mjóafirði. Það var lagt upp með þetta á síðasta ári að þessi lagning myndi eiga sér stað. Þetta liður í því að hringtengja Eskifjörð og Norðfjörð í ljósleiðaratengingunni því að eins og þá einungis ein tenging þangað og Neyðarlínan hefur rekið þetta mál af miklum ágætum einnig sín megin frá. Leið myndi þetta loksins ráða bót á þeim fjarskiptavanda sem Mjófirðingar glíma við á hverjum einasta vetri því að leið og snjóa tekur og fer að setjast á senda þá bara rofna samskiptin við Mjóafjörð og við höfum ítrekkað verið að vinna því að koma þeim skilningi að hjá fjarskiptayfirvöldum að við það getur fólk ekki búið í Mjóafirði. Þarna var komin leið lausn á það því miður þá fór þetta ekki á stað eins og átt að vera fyrir sumar vegna þess að uppkomu skoðanaskipti við landeiganda Seyðisfjarðarmegin því að ljósleiðarinn kemur frá Seyðisfirði og liggur auðvitað til Mjóafjarðar og síðan mun halda þar áfram yfir til Norðfjarðar og þaðan til Eskifjarðar. Það náðust ekki samningar við landeiganda þar sem þetta fara vegna ágreiningsefna lagnar leiðir. Þær hafa verið lagðar, við höfum fylgt þessu máli eftir og í samstarfi við Rarik sem hefur komið að þessu ásamt Neyðarlínu. Það er nú loksins búið að ráða bóta svona komast að samkomulagi það og hvernig það skuli unnið. Þannig að nú er mjög brýnt að þannig þessi fjármagn kemur í gegnum samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið og það mikill vilji og samstarf okkar verður við þá og við Rarik og við Neyðarlínuna að það verði farið leið og bara snjóa leysir þegar aðstæður skapast því að okkur veitir ekki af þetta stuttur gluggi sem hafa til að vinna í þessari lagningu í þessari hæð áður en að snjóa tekur aftur. Þannig að nú þurfum við að halda þétt á því að þessu verðum við að reyna að ljúka fyrir komandi vetur þannig að menn fari inn í nýjan vetur með fjarskiptasamskipti við Mjóafjörð í lagi. Aðeins bara liður 7 hús frístunda, þarna var við að ræða fyrirkomulag ferða til Skagafjarðar. Við fórum þá ferð núna hluti Bæjarráðs og ásamt starfsmönnum voru fórum þangað á mánudagskvöld og vorum þar á þriðjudag. Skagafirðingar er full ástæða að þakka sveitarstjórn Skagafjarðar og starfsmönnum þar, bara góðar móttökur. Það var búið að setja upp alveg þétta dagskrá fyrir okkur. Þriðjudaginn var mjög vel varið til þess að bæða skoða hús frístunda sem þeir hafa rekið. Þetta út frá þeim hugmyndir sem við erum nú að vinna að sem beinast að Egilsbúð núna í fyrsta áfanga en við erum vonast til að geta innleitt í hverfi okkar sveitafélagsins. Þarna hafa þeir samþætt félagsmiðstöð og þjónustustarf eldri borgara ásamt fleiri þáttum í eitt og sama húsið. Jafnframt fengum við góða kynningu á starfsemi fjölskyldusviðs og framkvæmdasviðs og fleira og Skagfirðingar að vinna mörg mál afar vel og það var margt sem við fengum þar mikið upplýsingum og ekki segja bara
forskrift af því sem maður vilja sjá hér. Akureyri, já, að því óglemdu, já. Ferðin var gjörnýtt því að við sendum starfsfólkið okkar eins og bæjarstjóri var að minnum á, fór hér undan á mánudegi og kom við einn á Akureyri, rætti þar við fjölskyldusvið, fór í Hlíðarfjall og kynnti sér ýmsa þætti og þetta er gríðarlega mikilvægt. Við höfum gegnum tíðina og bæði höfum við tekið á móti öðrum sveitarstjórnum, öðrum bæjarfélögum og starfsfólki annars staðar frá til þess að miðla bara þekking og reynslu og báða bóða höfum einnig fengið að sækja til annara. Þetta er bara, held ég, við séum öll saman og vorum að við fengum hérna margt gott að sjá og mikið að góðum hérna ráðum og segi, það er aðdánavert að sjá hvernig skagfirðingar halda marga málaflokka hjá sér og hafa náð góðum árangri sem við held ég að við munum svo vinna með og verða hér sjálfsagt til umræðu hér í áfram. Þannig að þessi ferð var til góðs, myndum við segja. Það er hérna lærdómsrík og bara góð og hérna þannig að þetta var mjög gott. Aðeins bara í sambandi við bókun Bæjarás örflóði Mjóafirði. Tek undir með þeim með eittis hér áðan. Það hefur margótt, við höfum margótt bent á það, bursi frá annarri umræðu samgöngumál á Austurlandi, að það er við öllu óviðunandi að það er aðstæður sem íbúar Mjóafirði að búa við nú á 21. öldinni. Frá því sameiningu höfum við ítrekað rætt þetta við samgönguyfirvöld og við þingmenn og fleiri að nauðsynlegt er að þessi umræða sé tekin. Það getur meir en verið að menn telja margt brýnna í ljósi þess hversu fáir búaðar en engu að síður er það skýlaus krafa að það er svo umræða að fari fram og hún sé ekki eins og hún hefur verið svona ekki tekin á þessum grundvelli og fólki sé það þó ljóst, bæði okkur sem yfirvöldum í Fjarðabyggð og íbúum Mjóafjarðar, þessa hverfis okkar minnsta hverfis, hvert skuli stefna. Það er aðstæður samt að koma upp þessa helgi þegar að hér ringdi gríðarlega honni í þann snjó sem komum var og hér mynduðust krapaflóð vítt og breitt og hljóp í Hólmahálsinum og þarna hleypur í borgarunum í Mjóafirði með þeim afleiðingum að litlu mátti muna að skemmti hlytust af og jafnvel slys ef þannig er undir. Að til að takast á við það, þá sér maður þetta ennþá betur hvernig þetta er. Við þarna farum það til 2 dagar í að koma niður tækjum til Mjóafjarðar til að koma ánni aftur í farveginn svo hann hætti að beljast og hérna valda hugsanlega frekara tjóni í framtíðina. Þetta hlýtur að vekja upp þá spurningar. Það er spurninga vonandi hjá samgönguyfirvöldum, menn taki og svari því hvernig við sjáum fyrir okkur hvert þetta muni þróast. Nú veit ég að það er ekkert nýtt að náli, Mjóafjörður hefur búið við þessa skertu landsamgöngur alla tíð, en það er árið 2019 í dag og þá hlýtur að vera eðlilegt að menn taki það ákvörðun hvers skuli stefna í Mjóafirði. Og bursi frá því að hvernig menn ræðum samgöngur á Austurlandi eða stundum hvernig menn ættu ekki að ræða samgöngur á Austurlandi eða kannski frekar þannig í samskiptum hér á milli, þá er það spurning sem bara eðlilegt á sig svarað til Fjarðabyggðar hvert skuli stefna þarna. Og ég vona svo sannlega að það verði nú því að við þurfum að fá að vita hvort menn sjá ekki það sama við að Mjóafjörður á bara framtíð. En Mjóafjörður getur átt framtíð ef hann hefur staðbundna samgöngur. Það er fyrsta skref og fjarskipti. Þá held ég að sé nú getum menn teiknað kannski aðra framtíðarsýn en við getum ekki gert það fyrir við vitum hvar við ætlum að stefna og það á þeim forsendum sendum við frá okkur þessa bókun nú, sendum hana til samgönguyfirvalda og sendum hana til ráðuneytis og þingmanna og ég vona að þetta verði til þess að menn leiða því hugan hvert það stefni núna þegar menn eru að vinna í samgöngumálum og sín í samgöngumálum til næstu ára. Aðeins bara svo sem með lið 11 það sem við fundum með þjóðskrá en svo hér kom fram að þetta er vinna sem við mitt ræddum hér í fjárhagsráðagerðinni og við vildum fara í. Þarna er hafin sú vinna. Nú þurfum við að fara vel yfir þetta, bæjarstjóri og fjármálastjóri haldum það áfram. Það var ýmsar uppsingar sem við erum að fá til að ná utan hvernig verðmæti fasteignamatsstofns er reiknaður og nú þurfum við bara að vinna þetta áfram
þétt fram á vorið og fáum það að heyra hjá Þjóðskrá og bæjarstjóri og fjármálastjóri munu draga saman ýmsa þeim spurningum sem það kviknuðu og fari frekari vinnslu á því með þeim. Með síðan í lið 200 í fundargerð 603 ekki? Bara aðeins í lið 14 svona til gamans að bara vekja athygli á því að í tengslum við fundargerð sambandsins þá bókaði bæjarráð eftir í tengslum við 7. fundarliði þeirri fundargerð stjórn sambandsins þar var verið að leggja fram minnisblaðið umsögn sambands sveitafélaga breyting á lögum, þetta er þingmannafrumvarp sem liggur fyrir Alþingi núna, breyting á lögum kosninga til sveitarstjórnar, kosningaaldur. Þetta sem sagt stjórn sambandsins hefur óskað eftir því og óskað eftir því að svona sveitarstjórnir sem víðast á landi myndu gefa sína afstöðu því að stjórn sambandsins og samband sveitarfélaga náttúrulega veitir umsagnir við lög á grundvelli þess hvernig sveitarstjórnirnar telja og í þeirra vilja ekki fara gegn svo vilja þeirra og þetta hefur vakið heilmikla umræðu í mörgum sveitarstjórnum. Þetta þingmannamál sem fór nú fram á liðnu voru komið aftur fram í þingi núna sem fjallar það að lækka kosningaaldur til sveitarstjórnandi í 16 ár ekki kjörgengi verður áfram 18 ár og jafnframt að þetta tengist eingöngu sveitarstjórnarkosningum. Við höfum rætt þetta áður, við rættum þetta frumvarpið kom inn til umsagnar og töldu rétt svona í ljósi ákalls stjórnarinnar að menn fá sem víðast að mynda því að við vorum öll sammála það að við teljum rétt að fari saman kosningaraldur og kjörgengi og að kosningaldur verði sami í öllum kosningum því að það kannski með grundtónni, menn geta haft ýmsar skoðanir hvort að kosningaldur á að vera 16 ára en þá tel ég eðlilegt í svona lýðræðislegu samhengi að menn geti þó boðið sér jafnvel fram 16 ára og kannski að fara fram einhver umræðum samstillingu aldurs á Íslandi og ýmsa réttinda og skyldna ungmenna. Í dag það þannig að þú verður fjárráða og lögráða 18 ára, þú mátt kaupa áfengi í 20 og fara inn á Víglendingastaði, þú mátt kjósa 18 ára og bjóða þig fram, en þarna ætti þá bætast inn og ætti þá kannski hugsanlega kjósa 16 ára. Það væri ágætt að færi bara heim og saman og menn bara hlytu þau réttindi sín og menn þá myndi þá koma frá löggjafanum hvernig menn sæði fyrir hvað svo aldur ætti að vera. En svo líka ágætt þegar alþingismenn, að því að nú þetta er þingmannafrumvarp, bara þegar þetta er í huga að gera tilraunir á Íslandi, þær beinist ekki alltaf á sveitarfélögunum. Heldur bara skoðum menn líka það stjórnsýslustig og eðlilegast hefðum við eins og við töljum saman að við hefðum bara talið eðlilega þá ef átt að greiða atkvæði til sveitin á 16 og meiri bara greiða atkvæði til Alþingis einnig 16. Það vill svolítið brenna við þó þetta sé kannski ekki stóramáli að þingið telji það mjög rétt að sveitarstjórnir gera ýmsar tilraunir sem ekki að beinast gegn svo kosningum eða gegn löggjafanum sjálfum. Þannig að það held ég að sé svona ágætt en við bara ítryggum þetta og sendum inn og ég sá drög á umsókninni frá sambandinu í gær. Það sem hafði sýnilega komið frá mörgum sveitarfélögum þannig að menn svona gátu reynt að túlka meirihluta vilja þessa að það ætti nú skoðaði fleiri þættir í breytingu þessum lögum. Svo bara aðeins vil ég vekja hér athygli á bókun sem bæjarráð gerði í lok fundargerðar 603 í tengslum við því að nú er þetta mikil umræða matvælaframleiðslu í landinu eins og menn þekkja og sem tengist innflutningi á hráu kjöti og frumvarpi landbúnaðarráðherra þar að lútandi sem hann er að bregðast við dómum EES á grundvelli EES samningsins á þess að fara nú djúpt í þá umræðu þá er þetta rétt fyrir okkur að hafa í huga að Fjarðabyggð innan okkar raða eru landbúnaðarhéruð og landbúnaður sem þetta mun hafa áhrif og það er rétt að hvetja bæjarfélagið til að skoða vel þetta frumvarp sem nú er undir í nokkrum liðum farið yfir hvernig skuli innlega þennan áðurnefnda dóm sem var fjall og hins vegar hvernig skuli komið á móts við landbúnaðinn í þeim efnum því að þetta mun hafa gríðarlega áhrif á landbúnaðinn. Burtséð frá hvaða skoðun mun hafa á EES samkomulaginu eða brotum þá mun þetta hafa áhrif á landbúnaðinn, þetta mun hafa áhrif á ýmsar greinar hans og mun gera hann að mörgu leyti berskjaldari fyrir erfiðari og þyngri samkeppni ásamt því að lýðheilsumarkmið er undir. Og
og ég veit að það hefur verið gert, ég hef hlustað á ýmsa mæta fulltrúa ræða það miklum svona, telja það mjög svona grínaktugt að það sé verið að efast eitthvað að erlent kjöt sé hollt, og menn fari nú víða heiminn í fríum sínum og borði erlent kjöt og komi heim alveg jafn óskattaðar eftir. Það er alveg rétt, en það er samt full ástæða til að hafa það í huga að sýklalyfjanotkun í landbúnaði er orðið gríðalt vandamál við í heiminum. Því meira sem framleitt er af matvælum í þessum þéttleiki er mikill, sérstaklega í kjúklinga og svínarækt, víðsvegar í heiminum, vegna þess að það er gríðarlegt magn sem þarf að framleiða dag hvert, þá er að aukast lyfjagjöf vegna sjúkdóma sem gera það verkum að þessar stofnar mynda með sér þol gegn sýklalyfjum sem svo fari yfir í mannfólkið. Þetta er bara staðreynd. Því verður auðvitað kannski ekki leyst ölluleyti þessu frumvarpi, en það er full ástæða til að hafa það í huga og hvetja til þess að horfa til uppruna matvæla, hvort sem þau eru íslensk eða erlend, að sé horft til þeirra aðstæðna og við þær hvernig þau eru framleidd. Og þetta er svona einn stærsta heilsufarsvá í heiminum núna, ásamt ýmsum öðrum sem tengjast matvælaframleiðslu, viðbættum efnum í matvæli og svo framvegis. Þannig að þetta er umræða, þetta tengist líka mörgu, við líka njótum góðs að EES-samningnum, þannig að það er á mörgum sviðum og í öðrum greinum útflutnings sem sjávarútveg og fleira. Þannig að það þarf að fara með þetta vönduð og góð umræða, og það er svo krafa sem við gerum öll til okkar fulltrúa á Alþingi, og á þessu lausni líka til þess að sá iðnaður sem landbúnaðurinn er, að sá sú grein, hún geti lifað hér af og lifað sómasamlegu lífi, og það er ekki okkur síður mikilvægt í Fjarðabyggð heldur annars staðar, því að hér er fullt af fólki sem starfa við þessa atvinnugrein hjá okkur. Þá vildum við svona vekja líka athygli á því. Það er bara eitthvað sem við teljum hverju sinni að eigi að vera, að í ljósi umræðum hreinleika og gæði matvælaframleiðslu hvetur Bæjar- og Fjarðabyggðar rekstraraðila mötuneyta stofnunar sveitarfélagsins til að nýta sér innlenda framleiðslu á matvælum eins og kostur er í sinni framleiðslu. Sérstaklega horft til grænmetis, kjöt og fiskafurða. Það er þannig að þó menn telja það að það sé svona sérstakt áhugamál framsóknarmanna að halda enginn Íslendingar geti framleitt matvæli, þá er það bara þannig að öllum alþjóðlegum samantektum er hvað minnst notað sýklalyfjum á Íslandi og öðrum viðbættum afurðum. Það er varla þekkjanlegt í þessari framleiðslu hér er, þannig að við erum með gríðarlega góð gæði hvað varðar hreinleika í matvælaframleiðslu. Sér getum við deilt bragð og annað slíkt út frá einhverju öðru. Þannig að við vildum svona árétta þetta og Bæjarráð samhugum það. Þá er ekki fleira. Vilja fleiri kveðs ljós? Heimir Gylfason, gjörðu svo vel. Forseti, fundarmenn. Ég bara byrja að taka undir með bókunni okkar loðnubrestin. Þetta er mikið áhuggefni og líka samninga við Færeyinga og Kolmunarn veiðum í þeirra lögsögu. En það sem ég fyrst og fremst komin inn að ræða er þessi tillaga sem er mjög jákvæð og góð með snjómokstur og garðslátt fyrir eldri borgara og öryrkja. En það sem ég finnst vanta upp á er hver er endanlegur áætlaður kostnaður við þessa framkvæmd eða sögtöku. Þess að ESU-nefndin 4.8. Næsta. Ok. En þá ætlum ég að ræða þú varst að tala landbúnaði og mér finnst þetta náttúrulega bara mjög óvarlega gert að við þurfum að vanda okkur þarna og það er eins og þú varst að tala að EES-samningurinn er náttúrulega næri við fleiri hluti sem er okkur til góðs, en við megum kannski ekki vera henda frá okkur lýðheilsu fyrir einhverja smáeira kannski annar staðar. Takk fyrir. Takk fyrir Heimir, og kemur hér upp á eftirnundir er svo eftir. Vilja fleiri kveðs ljós til fundargerðin Bæjarráðs? Svo virðist ekki vera, þá berjið þær upp til saðinda því þess saðingi finnst skeiðmerki. Það eru saðinda með 9 atkvæðum og undir færis bókun, sameiginleg bókun Bæjarsnar sem fylgir þá lið 2.2 í fundargerð 603. Þá erum við komin í næst í fundargerð Hafnarstjórnar númer 215.
og orðið er laust hana leið og skall að hvaða mér bara östu hljóðs og vekja athygli bæjarfulltrúa á lið 3. Það er semst búið að opna tilboð í verki Tórabryggju. Þar voru 3 tilboð sem bárust, þau voru þar og það sem var lægstbjóðandi var töluvert undir kostnaðaráætlun, 88% af henni. Það er verið að þarna tímabúið var að fara yfir tilboðin endanleg og uppfylli skilyrði og hafnast samþykkt að taka tilboð lægstbjóðanda því gefnu að hann uppfylli skilyrði vegna yfirferðar tilboða sem verður svo tekið fyrir núna á næsta fundi Hafnarstjórnar. Þá liggur það fyrir því að Vegagerðin eða siglingasvið Vegagerðarinnar sem hélt utanum útboðið fyrir yfir tilboðin og leggur dóm eða mat það en allir þessi aðilar eru aðilar sem hafa unnið áður fyrir Hafnarsjóði vítt og breytt og okkur þar á meðal. Ég fannst bara að vekja athygli á 5 að við erum að hefja undirbúning á hönnunni sem kom fram í umræðum tengslu við fjárhagsáætlun og framkvæmdaáætlun, það er framkvæmdaáætlun Hafnarstjórnar og Stöðvarfirði, smábátahöfn og Stöðvarfirði. Hafnarstjórn fór einnig í haust í svona vettvangsferð Suðurhafnarsvæði sveitafélagsins og skoðaði og þarna vorum við saman til þess að hefja þessa framkvæmd sem felur í sér endurgerð á höfninu eða breytingar á höfninu á Stöðvarfirði að byrja á Trébryggju til þess að þar aukist bæði legupláss og fyrir stærri báta og þarna Hafnarstjórn bara að fara og fól sviðsstjóra að hefja undirbúning á hönnunni og kannað með efnisútboð einnig og síðan mun þetta koma náttúrulega aftur undir frekar umfjöllunarna en þegar að sviðsstjóri framkvæmdasviðs hefur unnið þá vinnu og mun gefast okkur tækifæri þá til þess að ræða það áfram og síðan bara vekja athygli bæjarfulltrúa að sjá þannig var verið að kynna mjög merkar ástefnu sem heitir Strandbúnaður 2019. Þetta hefur verið hér, þetta allavega annað að 3. árið. Þetta ýmis svona starfsemi sem tengir ströndum og hafsækinni starfsemi sveitafélaga og einstaklinga, hvað sem að ræða kræklingarækt, fiskeldi og svo fleira. Ýmsir. Já, þetta ýmislegt, þetta er kannski ekki þeim, en þetta er svona, allir drægi ekki nafnsitt af annars vegar landbúnaður og hins vegar, þannig verða það strandbúnaður. En bara vekja athygli á skoða dagskrána, það munu fulltrúar frá Fjarðabyggð fara þarna á þá liði sem við teljum að svona snúi að sveitafélaginu sérstaklega. En það var ekki fleira hér, orðið laust fundargerð Hafnarstjórnar. Engin þessi hljóðskipun eftir samþykktar, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er næst fundargerð eignaskipulags- og umhverfisnefndar. Orðið laust hana, Einar Már. Forseti örfá atriði varðandi fundargerð eignaskipulags- og umhverfisnefndar á fundi 226. Skapandi störf, þetta er tillaga sem kemur frá menningarstofunni og menn hafa verið að ræða og fara yfir og skoða í samhengi við ýmislegt og verður væntanlega afgreitt á næsta fundi nefndarinnar. Það er sem sagt ennþá verið svona í vinnslu og skoðun. Það er búið að fjalla Sorpblóssun og Breiðdalsvík. Grænatunnan fer þar inn eins og við erum almennt með í sveitafélaginu. Hefði verið komið inn auðvitað áður ef að það hefði ekki tekið svona tíma að ná samningum við þá sem að með sorphirðu eru hjá okkur en vonandi er það nú þannig að við náum utanum þetta núna. Umhverfisstefnan sem að við höfum verið með í vinnslu nokkurt skeið er núna komin á þann stað að það er komin svona grunnurinn getur við sagt og er búið að senda núna í allar nefndir bæjarins til umsagnar og skoðunar og það er mikilvægt að það komi fram að það er mikilvægt að allar nefndir skoðana og fara yfir og koma með ábendingar ef eitthvað má betur fara því að umhverfisstefnan nær aldrei fram að ganga nema að allir séu sameinaðir í því að vinna eftir henni og þess vegna er mikilvægt að strax á þessu stigi sé fjallað hana í öllum nefndum. Nú aðeins eins og kom hér fram áðan til að spara heimi kannski sporin að varðandi garðslátt og snjómókstur þá er það einmitt mál sem að er í vinnslu núna. Sviðsstjórar bæði það er félagsmálastjóri og framkvæmdasviðsins eru að vinna í reglum og gjaldskrá. Þannig að það er kannski erfitt að áætla nákvæmlega upphæðir en við höfum miðað við það í vinnunni að það verði vonandi hægt að ná utan um þetta innan fjárhagsáætlunar. Það sé ekki verulegu kostnaður
embættismenn sem hafa verið að skoða þetta hafa ekki gert ráð fyrir að það sé verulegu kostnaður af þessu, heldur sé hægt að leysa þetta svona að til þess að gera einfaldan og ódýran hátt, en það auðvitað kemur betur í ljós þegar að reglur og annað er tilbúið. En ég held að það séu allir sammála um það að þetta er afar brýnt og nauðsynleg þjónusta að bjóða upp á. Fyrirkomulagi getur auðvitað verið eitthvað breytilegt eftir íbúa kjörnunum, hvernig best hentar á hverjum stað, en við vonumst til þess að með snjómóksturinn til dæmis þá sé nú mestu hægt að leysa það innan áhaldahúsana, en það verður auðvitað komið ljós eftir í hvað ásóknin verður mikil í þetta, og eins og ég sagði áðan þá er náttúrulega verið að fara yfir reglurnar og það kemur fram mitt í fundargerð félagsmálanefndar að þar eru nokkur ákvæði sem verið að vinna með og lögð sérstök áherslu á varðandi drög sem hafa legið fyrir að það þurfa að gera ákveðna breytingar. Það er sem gert ráð fyrir því í grunninn að það getur allir sótt þetta en það verður ekki gjaldfrjálst fyrir alla, heldur verði viðmiðið sama og með fasteignagjöldin. Þannig að það verði með þeim hætti að það sem sagt geti allir haft góðan og vandan aðgang að sínu húsnæði alveg sama hvernig ástatt er á heimili. Þannig að menn lokið ekki inni svo við íkjum kannski örlítið ástætti sem geti komið upp. Þannig að þetta er auðvitað bara hluti af því að bæta þjónustu við íbúa í sveitarfélaginu. Hvað fyrir Einar? Heimir Gylfason, gerðu svo vel. Forseti, fundarmenn. Þakka fyrir Einar, komast með okkur atriði sem ég ætlaði að spyrja en við kannski myndum vilja fá að vita hver nákvæmur kostnaðaráætlunin er og svo einnig hverjir nákvæmlega eiga að framkvæma þetta. Ég ætlaði að leysa þetta með áhaldahúsunum, las ég mig til eitthvað þarna en það er náttúrulega já eins og þú sagðir, það er óvíst hvað margir sækjum þetta og hvort það myndi ráða við það. En svo er líka hverjir nákvæmlega falla undir þennan hóp sem að eiga að fá þessu þjónustu. Þeir geta fengið endurgreitt ef þeir falla undir einhver ákveðna forsendur sem sagt hafa ekki tekjur og eru allir örorku eða ellilífeyrisþegar. Og svo var eitthvað að tala um eitthvað meðferðarteymi sem á að fara yfir umsóknir. Ég vil fá að vita nákvæmlega hvað þeirra hlutverk eru og svo kannski er búið að þarfagreinda hver er þörfin nákvæmlega og kannski er þetta þá örfáu dagar en það er þá helst á skarðslátturinn en er það virkilega í það slæmu ástandi að lítið er af og þurfi að bjóða upp á það og er kannski einhver önnur þjónusta sem að ætti kannski frekar að ganga fyrir varandi þau náttúrulega fjárútlur sem þurfa að fara í þetta. Til dæmis bara eins og þú talaðir einangrun er kannski meira það að eldra fólk og öryrkjar séu einangrast bara félagslega, ekki vegna þess að aðgengið er lélegt, það bara er enginn að heimsækja það. Ættu kannski að huga kannski að slíkri þjónustu og hvort að þetta er eitthvað sem að þau virkilega þurfa á að halda. Og ég þakka bara fyrir. Þakka fyrir Heimir. Einar Már, gerðu svo vel, þú ætlar að svara. Forseti, ég vil þakka Heimi fyrir þessu umræðu. Ég held að hún sé þörf og góð. Það er auðvitað erfitt kannski að gefa nákvæma tölu kostnaðarmatið en eins og ég sagði þá hafa embættismenn gert ráð fyrir að kostnaður verði ekki verulegur af þessu og ekkert í líkingu við þá nauðsyn sem að þessi þjónusta er, tel ég. Þannig að við höfum ekki miklu áhyggjur af því en auðvitað verður þetta miklu skýrara þegar búið að semja reglurnar og sjá gjaldskrána líka fyrir þetta. En það er eins og Heimir kom inn á, þá er gert ráð fyrir því að það gildi samt sömu reglur þetta eins og fasteignagjöldin, þannig að það sé fyrir elli og örorkulífeyrisþega sem að getur sótt þetta og standast tekjuviðmið á sambærilegan hátt eins og er með fasteignagjöldin. Nú verð ég þá að taka það fram að þetta er ennþá í vinnslu, þannig að það er ekki endanlega komið og atriði sem Heimir nefndi sem dæmi var meðferðarteymi sem átti að koma að. Ég sá í fundargerð félagsmálanefndar að sem ég tel
hárrétt að það sé alveg óþörf að vera með slíkt, það og ekki að þurfa að búa til einhvað svakalegt kerfi í kringum þetta. Reglurnar eiga bara að vera skiljanlegar og einfaldar þannig að kerfið verði mjög einfalt og ódýrt í rekstri. Þannig að það verður tekið út augljóslega, þannig að ég gerir ráð fyrir því með við þetta og þá sem að ég hef fylgst með í vinnunni að það séu allir á því að reyna að gera kerfið samt eins einfalt og skilvirkt og mögulegt og þar af leiðandi ódýrt. Það kannski frekar undir félagsmálanefndinni með einangrum ellilífeyrisþega og annara slíka og ég tek alveg undir það með heimi. Það er hlutur sem við þurfum að huga að og ég veit ekki betur en að það sé verið að sinna því á félagssviðinu, þannig að það er auðvitað mjög mikilvægt að það sé gætt að því verulega, því að það er eitthvað sem við viljum ekki að sé við líði hér hjá okkur og eigum að gera allt sem við getum til þess að hafa enga einangrun þeirra sem að slíkt ekki vilja. Takk fyrir Einar. Vilja fleiri kveðsljós? Já, gerðu svo vel Hjördís, þú mátt kveða þér hljóðs og þá er svarur leitt út frá spurningunum, gerðu svo vel. Ég ætla bara forseti og bæjarstjóri, aðri fundarmenn, ég ætlaði líka að koma þess inn á út af því að það var að vera að tala um þú veist, með þörfina og við ræddum þetta mjög vel á félagsmálanefndarfundi það að við þyrftum að vera með eitthvað skipulag á þessu, eins og þá að það þyrfti alltaf að sækja þú veist, þannig að við getum séð svolítið fram í tíman. Þetta væri ekki þannig en að við værum kannski, já það vantar mokstur í dag, heldur meira þannig en að allir samningar eru lausir, þú veist, 1. júní til dæmis á sumri og svo þá þurftur að sækja aftur fyrir veturinn. En þú veist, þetta voru bara hugmyndir, þetta er auðvitað bara drög og við vorum búin að sjá fyrir eins og Seyðisfjarðarkaupstaði í tengslum við Garðslátt, þá vorum við að sjá, þú veist, hvernig þeir setja þetta upp á heimasíðunum þar sem var bara mjög, svona skilvirt, dæmi hjá þeim og þetta er auðvitað bara ennþá, bara umræðan og það voru allir bara mjög jákvæð fyrir þessu félagsmálanefndinni og mér langar líka tengslum við einangrunina. Og ég var að koma 4 klukktíma fundi núna í Austurbrú í tengslu við endurskoðun fræðslu og frístundastefnu og þá var þarna verið að tala um tómstundaráðgjöf fyrir eldri borgara og þar kom erindi frá Akranesi og þetta var svo áhugavert og þar fórum nýr starfsmaður verkefnastjóri búsetuþjónustu aldrara og satt þannig lið á þessum fundi og þetta er mjög áhugavert og nú bara eru allir að hugsa um það hvernig sé þetta nýta þennan mannuðu sem við höfum í Fjarðabyggð til borgarinn okkar. Takk. Takk fyrir Hjördís. Fleiri kveðsljós undir fundagerð Eignarskipur umhverfisnefndar. Eydís Ásbjörnsdóttir, gerðu svo vel. Forseti, ég ætla líka aðeins að fá að koma undir þessum lið og eins og hefur svo sem komið fram að hér er verið að vinna drög að reglum og eftir að vinna gjaldskrána og sem sagt sviðstjóri félagsmála sviðs og framkvæmdasviðs, þau eru að vinna að þessum reglum en mér langar líka aðeins að fara að það er boðið upp á þessa þjónustu víðar á landinu og það kom bara, ég fór að skoða þetta, það kom eða óvart hvað þetta er víða. Fljótsdalshérað býður upp á þessa þjónustu og hefur gert í eitthvað tíma og nú í sumar eru Seyðfirðingar að byrja að bjóða upp á Garðslátt og við erum 10. stærsta sveitarfélag landsins og við hljótum að geta gert það líka. Takk fyrir Eydís. Fleiri kveða sér hljóðs. Svo verðist ekki verið þá ber í fundagerð Eignarskipulagsumhverfisins númer 226 upp. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá næst fundagerð Landbúnaðarnefndar númer 21. Leiði ég opna og skættir að taka aðeins til máls þessa merku fundagerð því að hún er nú ekki, það er nú ekki margir liður í en stór liður samt. Það er einn liður sem búfjárhald og lausaganga stórgripa kallast hún en þetta er felur í sér að Eignarskipulags- og umhverfisnefnd baði Landbúnaðarnefnd að vinna nýrri búfjársaðinn til sveitarfélagið og bara líkt og áður, ég ætla ekki að hafa langa orðum það hér nú því að þetta er að bara ítreka Eignarskipulags- og umhverfisnefnd leið og þessari vinnu líkur og ef hann líkur með því að sett verður á lausagangubann stórgripa þá sé það algjörlega öllum kunnugt og það sé gefin að því góður aðlögunartími þannig að þeir sem eigi stórgripa sem í þessu tilfelli eru nautgripir og hestar eru nú í eigu
náttúrulega ekki bara þeirra sem út í sveitbú, heldur einnig fólk hér með þetta, að það mjög brýnt að þeir séu upplýstir þetta bann og það sé þá búið að tryggja sig fyrir því tjón sem getur orðið ef stórgripir sleppa, og þá sérstaklega að ræða ef þú lendir í því að missa stórgrip út á veg og bíll ekur á þá með tilheyrandi náttúrulega hættu á líkamstjóni þeirra sem bílnum eru að aka, jafnvel dauða. Það sem lausaganga stórgripi bönnuð og menn eru ekki, og eigendur til slíkra skepna eru ekki tryggðir fyrir slíku tjóni, þá getur það haft alveg gríðarlegar afleiðingar, því að þá er þetta orðin skaðabótaskyldur og þarf þá jafnvel að gjalda fyrir það tjón sem þú veldur. Það getur haft umtalsverð áhrifin sem að geta ímyndað sér. Náttúrulega flestir bændur eru tryggðir fyrir slíku gegnum sína tryggingar, samt ekki algilt, og það þá leið nauðsynlegt að þeir sem eiga slíka gripi sem séu þetta bara upplýstir, eins og ég segja áður, hafi gefist tækifæri til þess að tryggja sig fyrir því ef þeir kjósa. Þetta nú bara svona ámréttingum það, og ég ætla náttúrulega að tjá mig lausagöngubann almennt, en þetta mun gerast með þessu banni, að þá hann komin leið skaðabótaskyld og það bara ljóst að allir þurfa það upplýstir. Fleira var nú ekki í þessari fundagerð, vilja fleiri hvað þessi hljóðus. Svo ekki, þá það byrjar eftir samþykktar, hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá næst fundagerð menningar og nýsköpunarnefndar með 10. Leði ekki vorðlaust, fyrir bara ekki athygli að smá sem sagt villa í bókun í lok sem ég hef grunum að hafi kannski eitthvað fallið til við frágang fundagerðarinnar, bara bæði þetta að skoða, það liður 20, það styrkbeiðni vegna sakraransóknar. Ég nú bara vekja athygli á þessu vegna þess að þess bæjarráð tók þessa beiðni svo fyrir, menningar og nýsköpunarnefnd vísaði henni til bæjarráðs og bæjarráð tók hana fyrir á fundi sínu númer 602, en í þarna kemur frá bókun að menningar og nýsköpunarnefnd fresti afgreiðslu málsins til þess að þess að engin misskilningur á því, að þá þetta þá gerir ráð fyrir að nefndin hafi sem sagt meint það að hún var að vísa þessu til okkar, því að máli kemur svo fyrir bæjarráð á fundi 602 og þar afgreitt, og þar leiðandi náttúrulega að menn fresti ekki lið, þá það sjálfkrafa komin afgreiðsla og menn mun ekki þurfa að taka liðinu upp að nýju í menningar og nýsköpunarnefnd. Ég held að þetta sé bara að hafi orðið smá formbreyst og bæjar þetta bara að skoða þetta, að því að liðurinn kom inn með beiðni frá menningar og nýsköpunarnefnd að hann verið tekið fyrir í bæjarráði sem á var gert, þannig að annað var ekki, en orðið laust fundagerð menningar og nýsköpunarnefndar. Engin hvað þessi hljóð sé byrjun eftir samþykktar, hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við næst komin í liðin íþrótt og tómstæðendar, fundagerð 57, orðið laust hana. Pálína Margeirsdóttir hefur beðið orðið, gerð svo Pálína. Já, forseti bæjarstjóri og góðu fundamenn. Mér langar aðeins að minnast á nokkur atriði hérna í íþrótta- og tómstundanefnd nr. 57. Þar þarna fyrstu 3 erindin komið til okkar frá ungmennaráði og eins og fyrsta hérna nú í 7.1, það upphitun Norðfjarðarvallar sem náttúrulega frábær hugmynd og mér finnst bara svo frábært þessi krakkar sem komið svona hugmyndir, það sýnir okkur bara að þau hafa rosa metnað fyrir sínum nærsamfélagi og við vitum öll að upphitaði vellir myndu allstað nýtast okkur betur, en við sem bara vísum þessu til þeirra vinnu og þegar verður farið í að skipta gervigras á vellinum, að það verður þá kannað með kostnað og annað. Lengra komumst við nú ekkert í því. Síðan kannski ekki alveg jafn ánægilegt, það erindi 72 sem náttúrulega liður sem við fáum til okkar á hverju ári. Ástand húsnæða í félagsmiðstöðum Fjarðabyggðar. Þarna vorum við í rauninni og það var náttúrulega bara til þess að efla okkur enn frekar í því að við ætlum að fá til okkur forstöðumenn félagsmiðstöða svolítið til þess að eiga við á samtalið að því við erum alltaf að tala með þessi hús, það vantar kannski svolítið að sjá þeir fyrir sér að við getum verið í þessum húsum áfram, hvað hús getum við bara haft sem okkar framtíðarhúsnæði, þá upp á stærð og notkun og nýtingu og allt þetta, og hvað þurftum við þá að gera til þess að það gæti orðið, að því að mikið af þessum húsum eru bara fín, þau eru ekki öll eitthvað hræðilegt, þetta er sprungin rúða, þó listin sé langur, þá er þetta ekki allstaðar eitthvað sem er bara óyfirstíganlegt.
Þannig ég held svolítið við þurfum bara að fara að greina það hvaða hús getum við notað áfram og hvað getum við bara ekki notað og þurfum að fara að huga að einhver öðru. Það og það fara þá bara að byggja upp plan samkvæmt því. Þannig ég bara hlakka til þess að eiga fund með forstöðumönnum félagsmiðstöðina og til að ræða þetta. En frábært að unglingarnir okkar og í ungmennaráði skuli vísa þessu til okkar ár eftir ár og halda okkur á tánum. Svo var þarna 7.3 sem náttúrulega líka kemur frá ungmennaráði, það sundlaugin á Fáskrúðsfirði. Og það náttúrulega aðalega verið að tala ástand í sturtuklöfum annað, sem eins og vitum, þetta náttúrulega bara gömul sundlaug sem komið til ára sinna. Og en ég algjör perla og ég held við séum öll sammála það að það þurfi að bara vinna í því að laga þetta. Og við áttum örfund á hlaupum með starfsmanni í framkvæmdasviði sem var greinilega búin að vera að skoða bæði þessa sturtuklefa og aðra sem við eru komnir á viðhald. Þannig að ég var nú bara nokkuð brött eftir þann fund og það sé nú ekki að fara að gerast í næsta mánuði. Þá alveg verið að fara að hugsa það. Síðan langar mig kannski bara svona aðeins að minnast á 7.7 stefnumörkun í fræðslu og frístundamálum að því hann aðeins verið komið inn á það í dag. Við erum búin að vera töluverður hópur í þessari vinnu og við höfum verið að fá til okkar erindi frá Reykjavík, Árborg og í dag vorum við að hlusta á Heiðrúnu Janusdóttur frá Akranesi og maður finnur það bara hvað þetta gefur manni rosalega mikið pepp að hlusta á þetta fólk. Þetta svo frábærar hugmyndir og heyra hvað aðrir að gera og þetta bara, ég held að þetta eigi eftir að skila okkur einhverju góðu. Þetta var bara rosalega skemmtilegir allir þessir fyrirlestra sem við fengið og það væri náttúrulega betra að kannski fleiri gætu nýtt sér að koma og hlusta. Þetta alveg bara, en þetta eftir að skila okkur einhverju góðu. Takk. Ég bara svo ánægður ef að bíða þetta ekki. Það ræðið þín að ég ætla ekki að leyfa fólki að melta hana. Þakka þið fyrir Pálína. Heimir Gylfason gerði svo vel. Forseti, hæsturi og fundamenn. Já, ég vil að ræða félagsmiðstöðina og gott þú komst inn á það og svo náttúrulega þær fyrirvæðandi breytingar eins og Egilsbúð. Og ég sjálfur hef hugsað mikið og hlustað á kvartanir núverandi rekstraraðal til dæmis, eða var þáverandi rekstraraðal réttar sagt, að væri dýrt að kynda þetta húsnæði og ég með ýmsar hugmyndir hvernig væri hægt að leysa það og ég þú veist tala að hlusta á þá sem að nota húsin. Það væri bara sniðugt að koma á einhvers konar hugmyndasamkeppni, hvernig hægt að betrumbæta, spara peninga til þess að bæta þjónustuna og það var hægt að fá krakkana til þess að, og unglingarna til þess að sitja saman og koma með hugmyndir og koma með þær þá hingað eða til þessar fræðslunefndarinnar eða tónstundanefndar að yfirfara og taka til sín og skoða þá kostnaðarleiðina við það og hugmyndasamkeppni til dæmis væri mjög góð. Takk fyrir. Þakka fyrir Heimir, Dýrum Pála, Skaftóttur beðum orðið, gerði svo vel, Dýrun. Forseti, ég ætla líka að fá komin til liðin félagsmiðstöðvar Fjarðabyggðar. Ég fór í þessa góðu ferð í Skagafjörðinn ásamt bæjarráði og starfsmönnum og ég algjörlega heilluð og það sem að mér fannst, kannski ekki endilega að standa upp úr, þetta var nú svo margt flott og gott sem við sáum, en það var hús frístundina sem að Skagfirðingar eru með og nýta það svona eins og við erum að horfa á til Egilsbúða, bæði fyrir félagsstarf aldraðra og ungmennin okkar og svona bara á margan hátt. Við eigum fleiri svona hús og það sem ég var einmitt hugsi eftir þessa ferð, það var að Skagafjörður stórt svæði og íbúar búa víða
og það er alveg sama, svo ég komi nú enn og aftur að því, að það er alveg sama hvar við stígum niður í félagsmiðstöðum, íþrótt og iðkunum eða öðru þegar að kemur ungmennum okkar, þá er það alltaf samgöngur. Því að ég er þess fullviss að börnin okkar vilja sameinast, ekki bara í íþróttunum heldur á félagsmiðstöðunum líka. Við erum með sem dæmi hérna á Suðurfjörðunum unglingastig með ekki svo marga krakka. Þetta eru bekkir, ég held að stæðsti bekkurinn á Fáskrúðsfirði eru 16 börn á unglingastigi sem að þykir svo kannski lítill bekkur þegar við horfum til Norðfjarðar. Breiðdalsvík, Stöðvarfjörður, ennþá færri börn á unglingastigi. Það er spurning hvort að við getum ekki hort á eitthvað húsnæði til þess að sameina þessa krakka og þá aftur samgöngur. Það sem að þau geta sameinast í svona eigin félagsmiðstöð, það hlýtur að efla svo mikið starfið innan félagsmiðstöðurinnar. Það er örugglega hægt að nýta starfskrafta ennþá betur og þá jafnvel segi ég eitthvað hús sem að væri þá miðlægt jafnvel Reyðarfjörður og Suðurfirðirnir saman í eitt húsnæði og eigum við ægifagurt hús til dæmis á Fáskrúðsfirði sem er öllum þessum kostum búið eins og Egilsbúð. Þannig ég held að það veri gaman að sjá hvernig okkur tekst til með Egilsbúð og hvort við getum þá ekki hort ennþá frekar svæðið okkar og efla á fleiri stöðum slíkt hús. Eins og ég segi, hús frístunda í Skagafirðinum er bara æði. Ég myndi vilja copy-pasta það. Takk fyrir dýrun Pálína Margeirsdóttir við beðum orðið að 9. Gerðu svo vel, Pálína. Já, forseti bæjarstjóri og aðri fundargestir. Mér langaði bara til að þakka Heimi fyrir þetta, mér finnst þetta mjög flott, af því að þú veist, við erum endalaust að standa okkur að því að við erum að gleyma að nota ungmennaráð. Og við vitum öll upp á okkur skömmina, við erum bara ekki nógu dugleg að nota ungmennaráð til þess að gefa okkur umsagnir hitt og þetta. Þarf ekki endilega alltaf að snúa, finnst mér, akkurat bara að þeim. Af því þau eru náttúrulega kynslóðin sem kemur til með að verða hérna vondi lengur en við, sjáðu þið. Þannig að þetta er bara mjög nauðsynlegt að við séum alltaf að pota og pikka í okkur hvernig við getum elt þau í því sínu starfi í ungmennaráði. Takk. Þakka þér fyrir, Pálína. Orðið er laust. Einar Már Sigurðsson gerði svo vel. Forseti, það er nokkur atriði sem að hafa kveikt í mér hér í umræðinni sem ég er afar ánægður með að heyra. Fyrst hjá Heimi hugmyndasamkeppnin eða nýta sem sagt hugmyndir fólksins og reyna að vinna með þær og svo nefnir Dýrún Pála orðið sem að mér skipta alveg ofboðslega miklu máli sem samgöngur. Þetta tvennt er eitt af okkur stóru verkefnum. Það er að vinna þessu. Og ég er sérstaklega ánægður með að heyra í Heimi gagnvart þessu því að ég þykist að verið af og til alltaf að tala þetta núna í síðastu kjörtímabil líka á við frekar svona litlar undirtektir. Þannig að ég er mjög ánægður með að heyra þessa umræðu og ég vona að við tökum hana áfram því að hún er rosalega mikilvæg og bara umræðina sem þið heyrðu hérna áðan fræðslu og frístundastefnuna sem við erum að vinna með. Þar erum menn að vinna svolítið akkurat svona, heyra mjög víða í fólki og tengja saman og það held ég að sé lykillinn. Það er ekkert mjög langt síðan að bæjarstjórar að falið á bæjarráðsfundi mitt að vinna áfram með samgöngu hér innan Fjarðabyggðar og síðan erum við með SVF Öst sem er líka að vinna og þetta er allt í svakalegri gerju núna. Nú erum við að vinna með ýmsar hugmyndir. Því miður þá eru sumar ekki komin alveg nógu langt til þess að ég geti sagt frá þeim núna. Kann ekki við það því að það þarf að samræðan þarf að eiga sér stað við svo marga því að kerfinu koma mjög margir. En ég get sagt að svo hugmynd sem er verið að vinna núna, hún fer mjög í þessa átt sem við erum að tala Það er að reyna að efla samgöngur, fá fleiri til að nota þær og ég er algjörlega klár á því, ef við ætlum inn í framtíðina að nota almenningssamgöngur, þá er það unga fólkið sem við þurfum að fá til að nýta þetta. Og ef við ætlum að láta fólk fara að hugsa hér sem mest í takt, þá er það unga fólkið. Það er það sem að þarf að virkja í þessu sambandi. Og félagsheimilin okkar og fleira húsnæði sem við eigum,
þetta er eitthvað sem við þurfum að fara að skoða einmitt upp á nýtt, hvernig við getum nýtt þetta og ég heyri það að fólk er alveg uppveðrað eftir heimsóknina norður í land og ég bara hef alltaf haft það sko fyrir lífmotto og ef að góð hugmynd er til einhvers stað þá á að nýta hana. Mér er alveg sama hvað hún kemur, ef hún er góð þá á að nýta hana. Við þurfum ekki öll að vera að finna upp hjólið. Það er algjör óþarfi og tímasóun. Þannig að ég vona að við náum langt á þessu og vinnum áfram markvisst af því að efla allar hugmyndir góðast sama hvaðan þær koma og samgöngumál er afar brýnt fyrir okkur ef við ætlum að ná hér utanum öll þessi mikilvægu mál okkar. Gæði fyrir einar, vilja fleiri kannski ljós, Eydís Ásbjörnsdóttir gerðu svo vel. Og sér þetta ég ætla að koma inn í þessu umræður og ég tek bara undir allt það sem hér hefur komið fram. Og ég er eina af þeim sem fór norður og og þetta var mjög góð ferð og gott veganesti sem við komum með heim úr þeirri ferð. Og svo sem bara eitt sem er líka rosalega mikilvægt þessi umræða er þetta ekki að byrja í sambandi við með félagsmiðstöðurinnar að við byrjum á réttum stað, byrjum að ræða við krakkana og þá í gegnum ungmennaráð en mikilvægt líka að eiga samtali beint við þessa notendur, ekki að byrja og vinna okkur svo upp af því að til þess að svona flott verkefni fari áfram að þá því það ekki verið með boðvaldi og tek einnig undir með samgöngurnar að það er þetta lykillinn að þessu svo vel til takist. Það er fyrir Eydís orðið laust, vilja fleiri þessi hljós undir fundargerð Íþrótt Tómstarnefndar. Svo virðist ekki verið í byrjun eftir Sannhildar, þeir fann það ekki skemmt ekki, hún er Sannhild með 9 atkvæðum. Þá er næst fundargerð félagsmálanefndar og 120 orðið laust hann vill einhver þessi hljós. Svo virðist ekki verið í byrjun eftir Sannhildar, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er það næst fundargerð barnaverndarnefndar 96, vill einhver þessi hljós hana. Svo verðist ekki verið í byrjun Sannhildar, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við komin liðin almenn mál og þar er fyrst reglur heilsu og vinnuvernd. Hér eru lagðar fram endurskoðaðar reglur heilsu og vinnuvernd með vísan í breytingar sem Sannhildar voru á bæjarráðsfundi 20. febrúar 2019 og menn var nú farið aðeins yfir hér meðal hans í umræðum það. Bæjarráð samþykkt reglurnar sitt leyti endurskoðar og vísaði hér til samþykktar og umræðu. Vill einhver hvað þessi ljóðsum það er. Svo verðist ekki verið að hafa berið upp til Sannhildar. Þar eru hér samþykktar endurskoðaðar. Þá er næst aðgerðir í vinnuvernd. Það er sömuleiðis endurskoðar áherslur í vinnuvernd framlaða hér með vísan til samþykktar starfshóps sem áður var, eins og kom hér fram í umræðum undir bæjarráð og þessar tillögur voru, þessar endurskoðar áherslur voru afgreiddar á fundi bæjarráðs 20. febrúar síðastliðinn þar sem bæjarráð samþykktar fyrir sitt leyti þeim er vísað hér til umræðu atkvæðagreiðslu til einhver þessi hljós. Svo verðist ekki verið berið upp til samþykktar. Það eru Sannhildar með 9 atkvæðum. Þá er hér lögð fram til fyrri umræðu. Drög af jafnlaunastefnu sveitarfélagsins til afgreiðslu. Drögin hluti af jafnlaunakerfi sveitarfélagsins en unnið er að jafnlaunavottun þess. Eins og með þekkja samt frá því þá höfum við farið í gegnum slíkt ferli áður en hér er náttúrulega komið inn í jafnlaunastefnuna og jafnlaunavottuna sem er á hluti af lögum. Bæjarráð hefur samþykkt þessi drög og vísaði hér til fyrri umræðu bæjarstjórnar. Orðið lust. Engin kveðsi hljós, þá leggir þá óskætt því að bæjarfulltrúar samþykja að vísaði hér til síðari umræðu í bæjarstjórn. Þeir sem það sagði ekki skeiðmerki, sagði með 9 atkvæðum. Þá er hér næst framlögð drög að endurskoðari hafnarreglugerð fyrir Fjarðabyggðar hafnir. Hafnarstjórn hefur yfirfærið þessa reglugerð ásamt bæjarráði og vísar þenni og báðar sem nefndir hafa vísað þessu hér til fyrri umræðu bæjarstjórn aðeins til þess að drepa svona áherslur á hvar breytingarnir eru að það er náttúrulega verið að breyta framhaldi af stjórnsýslubreytingum náttúrulega og fara yfir hlutverk nú er þessum bæjarstjóri tekið við hlutverki hafnarstjóra og inn kemur verkefnastjóri það er verið að fara yfir það í hafnarreglinni breyta því og jafnframt eigum við eftir að taka milli umræðna frekari umræða aðeins tengast við hafnlögsögu sem við gera nú næsta fundi nefndarinnar og koma með hér þá inn til síðar umræðu í bæjarstjórn svona samspil hafnsögumanna og skipstjóra það er svona hluti sem við þurfum aðeins og bæjarritari
vakti athygli mína á, við þurfum að taka til umræða aftur en sem munum gera þá milli umræðna en jafnframt rétt að ítreka að þannig þá komur inn líka það breytingar sem við áður gert á í tengslu við að Breiðdalshöfn kom inn í Fjarðabyggð með sameiningu að þá hún komin inn í þessa hafnarreglugerð var nú áður búið að samþykkja og senda til auglýsingar í stjórnartíðinni. En orðið laust hér fyrir umræðu. Engi hvað þessi hljóðs, þá óska eftir að hafnarreglugerð er vísað til síðar umræðu. Það er sagði með nýja atkvæðum og hún verður tekin jafnframt til umfjöllun og þá á næsta fundi hafnarstjórnar í næstu viku. Þá er ekki fleira hér á dagskrá bæjarstjórnar í dag. Og næsti fundur í bæjarstjórn, svo ég farum ekki með fleipur, fer hér í verður þann, hvenær er ég? Nú er ég búinn að, hann er 21. mars, fyrir ekki, eða ákveðin að fletta upp í dagbókinn til öryggis, til hans verður boðað með dagskrá, en ég þakka bæjarfulltrúum fundarsetuna, málefnaðar umræður og segi fundi slítið.